River Kalilai Hesdimnai. Ustros persarum rex, qui dicatur assonansus filius caedat, discens quod apud indos erat quidam liber conscriptus, ab intelligentibus et sapientibus vieris, habens parabolas utiles iris, qui insolacio conversatur tam magis quam paruis, tam dominantibus quam his, qui sub dominio sunt, et ipse is liber caliles et dimnes, et quod erat ille liber absconsus in secretis imperatoris, et factus erat de parabolis utilibus, che in ipso libro conscripta erant, percepit invenire quidam sapientam et scientam linguam indorum, et adduxerunt ad eum virum sapientem et omni doctrina plenum arte medicum cuius nomen perice, qui veniis in conspectum imperatoris genu flexo adoravit eum et exigens se stabat intentus. Dicet ergo ei imperator, audivi de sapientia et scientia tua et intellexi de libro qui est apud indos, et annunciavit ei omnia de libro isto se desiderium suum quod eo haveret, et indicavit ei ut iret ad inquiriendum librum illum, et percepit ei dicens diligentissime studeas ad inveniendum librum ipsum et alios libros quos non habet imperium nostrum. Et fecit ei itare pecuniam sufficientiam et dicet ei, si expenderis hanc pecuniam et fuerat tibi alia pecunia necessaria, scribe nobis tantum modum et desiderium nostrum invenies. Pervenies igitur perigne apud Indiam, et cirveniens portas imperatoris, et magnatum et sapientum, ibant uno quoque die eo salutans et eis notificans peregrinationem suam, et quod ipse venerat pro doctrina eorum rogabatque, eius ad auxiliam suum et aucotabant sapientiam suam, et quasi discipulos ab eis docebatur causumque sui adventus diligentur inquirebat in secreto. Et per multa ibidem tempora conversans et largi expedens motus acquisivit amicos de magnitatibus et idiotis et de omni arte, et advenit inter eius quendam virum fidelem sapientam intelligentia et omni doctrina plenum, et certus est fidelitate sua, et vale confisus, et quia sufficiens erat ad desiderium suum et servicium complendum commendavit se sibi, et mysterio suoe incepit cum eo simul comedere et bibere et expensas largae et abundantur facere. Quadam die dixit amico suo, frater, volo tibi pandere meum secretum et pro qua causa in istis partibus veni, et ne irescaris, si tibi numquam manifestavi, sed percipere potuisti, quia sapiens et intelligens homo ex signis et sermonibus et exemplis cognoscavit, qui intus geret homo. Audiens hoc indus et dixit ei, etitam diu non pate fecisti mihi secreta tua pro quibus venisti,
tamen ego percepti dicet nihil mihi dixeris et in amore tuo fuerwens pro nimia scientia doctrina et intelligentia tua. Et quia hoc incepiste ego pandem tibi secreta pro quibus adveniste, ac esse enim ad partis istas arrependiendum honoratus thesaurus nostros, et ad deferendum eos imperatori tuo.